Draws am gar unwaith dan y ser yn dwy'n ein goleini eilwaith a lleisi ar ein rhwng ac aeth degawd heibio heb I amrant co a lwthenw eto a mynnu troi ho Yma'r blag i'r rhychau ar fy ngwen yn bygwth codi cyn mynd rhy Daw heilwen o hirau Daw heilwen o hirau Daw heilwen o hirau Daw heilwen o hirau Roedd na wers i'w ddysgu na lwydd ai si Ennill oedd fy moriad methu oedd gwerth fy mi a mae'n bydoedd bellach mor grwn ac erioed a'n neidiau'n adfer wrth I ni ddod I oed Yma'r blag i'r rhychau ar fy ngwen yn bygwth codi cyn mynd rhy hen Daw heilwen Colin! Colin, babe! Colin! Colin! Daw heilwen Daw heilwen o hirau Daw heilwen o hirau Daw heilwen o hirau Daw heilwen o hirau
Dwi'n mynd cysgu'n os pa ma'n yr awyr ac yn galw rhaid I mi dy adael. Ffrindiau hael. Hyn golyn sy'n lle hapus I mi, a phawb yn gwenu o hyd. Pobl yn dweud helo wrthych chi, dyma'r lle gorau yn y byd I gyd. Cyfwelliant diflas yn Cymru. Ferched ifanc sydd yng nghwsgyn ei glai. Clywch y drws mae'n amser ma. Beth yw achos y gwarth? Pwy yw'r cysgodi dros lefydd y dydd? Efnisien. Dychwel fatholwch, dos at brenhines. Dylongau'n crafydd dwfn gan faich yr iawn a dalwyd am y sen. Tra bod ffri ffôr o'r yn rhaidyn, camennau fel heddlu cydd. Well Lyndan draw I London, na hen Gilberth I Gaerdydd. Tra bod rhybydd dal na gerig, ar dy ben yn hal y llyn. Tra bod holl llinellau corus yn llinellau dwbl gwyn. Tra bod ffyrdd yn dal I syn. I chlywed trefau lais,
magnetig. Frithiant. Y grym niwclear cryf. Neu'r grym niwclear gwan. Pam y creodd y diw gyda crotchys? Anghynes o bethau di yn ysu drwy gilydd yn y gwres trwm yn y nos. A iasau ei prethenoldeb yn gwefreiddio'r carped, fel ofn yn fyw o'n blaenau. Lwydiodd efraig gan rheithiau, tisis o'r ayw ffordd o'n galen. Pan wylodd fy ngwaed I edwyd an lafnau y brad o'r dafroedd troi yn ôl sy'n bod a gadael call, gadael corff, gadael enaid. Amser brathu'r drên goch, awn I gyd yn un haid. Ferched ifanc sydd yng nghwsg yn ei gwlau, clywch y drws mae'n amser madal at fai. Ddynion ffôl peidiwch gwastraffu'n amser, mae'r lleia llawn yn ei ôl a dwi'n troi'n yn ni fel yn y nos. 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 Ferched ifanc sydd yng nghwsg yn ei gwlau, clywch y drws mae'n amser madal ar fai. Ddynion ffôl peidiwch gwastraffu'n amser, mae'r lleia llawn yn ei ôl a dwi'n troi'n yn ni fel yn y nos. Troi'n yn ni fel yn y nos. Troi'n yn ni fel yn y nos. Troi'n yn ni fel yn y nos.